Buyurasın Zübeyde Hatun. Nedir mühim olan mesele? Kınık Obası'na Sencer'in anası Başulu'yu ziyarete gittim. Ne oldu Hacı? Niye yay gibi gerildin? Yoksa sırrınız ifşa oldu diye mi? Emin olun ki başka bir yol olsaydı zinhar düşünmez o yolu tercih ederdim. Şimdi siz bu sırrı bugün aşikar ederseniz devlet için büyük tehlike olur. Başulu'ya söylediğimi sana da söyleyeyim. Ben bugüne kadar Melikşah'tan hiçbir şey saklamadım, saklamam.